Cale cumentza cosa? E como la cumentza. Ah, gana. Istuppa una ampulla. Millino. Vivi. Ah. Uttila. Meno che silenzio. Pipiu. Cumentza. Silenzio. Silenzio. A Bardia b'aiat unu ciclista. Sa de aranzu e che si furit pista. Trallallera, lera lera lera, trallallera, lera lera là. Ecco, alla sommità del monte Bardia ad Orgali viaggiava un turista in bicicletta con gravi problemi gastrointestinali e flatulenze che causarono una rovinosa caduta. Tocat a tie. In costas de una busta b'at unu pittulu in musca e tando colami in culu e nusca b'at unu pittulu in musca in costas de una muvra in costas de una busta bogami un'iscarpa e nusca ti beni custa in costas de una musca b'at unu pittulu in busta proa cust'iscarpa e narami Cale est cussa zusta? Pittulu in musca, pittulu in busta, pittulu in culu, cunza sa 'uca, cunza su contu e zacca s'iscarpa in intro 'e su muru. Trallallera. Prostata. Ecco, nel bordo di un involucro di plastica giaceva una mosca pizzicotto. Passa dietro nel mio ano e annusalo. Ecco, troviamo una mosca pizzicotto nel costato di un muflone femmina e nel bordo di un involucro di plastica. Con gentilezza sfilami una scarpa e annusala. Nel costato di una mosca c'è una busta pizzicotto, prova questa scarpa e dimmi qual è la giusta. Mosca pizzicotto, busta pizzicotto e ano pizzicotto, chiudi la bocca, chiudi il discorso e infila la scarpa dentro il muro. Iscurta Nene, si cantza cueta che unu cunza pressione. Non ti l'at prescritu su dottore a bennere ora a iscurtare sas catzadas mias, cumpresu as? Ma ite cazzu est? A ti cheres a fanculu ti. Ma mi chiusu qua coglione, ite cazzu est? Intantu in costas de muru mi l'arribande un'atera musca. Paren duas ma son ses, tue ti naro ses a tragu 'e pes. Pittuli iscarpa, pittuli busta, pittuli ugone, tue desi, serro bene solu sos cogliones. Istupida ses.